Hey! Gyd yn fyw fan hyn ar 1-5. Tybu pwy fydd Colin yn cefnogi yn y gêm fawr fory. Achos os nag ych chi'n gwybod, mae yna gêm enfawr yng Nghyrdydd, sef final cwpan yr FA. Man United yn herio Arsenal. Pwy sy'n mynd i ennill? Dwi'n gwybod i mi. Tybu, dau o fans mwyaf y rhai o'r tîmau.